Alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 11 tarík, 4 mac, 2019. Ze hás gorí bicíbbar aijja ekkán házir óiyi onor murubbi lore samne. Toi añára zennúa Ruáingga Musada gurufór torfóttin gurufóre manúic iín aros gorédde 500 manúic. Iín hoilé, iín bóle jomaator nam diyé silla, yar age yó silla háitte, ehón silla hári nofaredde yíanolla. Zettór mazé Romzan Córif uggúa aiyér, yíanolla silla zaibolla kessú onoráttu musada sar. Toi bái, ingíne onorá ki hoó, onorá fúno. Ji, murubbi sáb, onorá ki hoódde? Mane, añára goto bosór silla ma silla háittilam, e bosór silla muúntu Romzan aiyér, silla háribolla bicí fakka de, foicá óile kessú tongis ói, yíanolla kessú, tará kessú modot goríbolla, añára inshallah silla nibálla bout behétor óibo. Ó, toi uggúa silla ekzon hári aité hotí hoór? Bicí hóros goillé 3000 tiya, goillé 3000 tiya soli fare. Ó, motamuti 3000 tiya óile onorá 3000 tiya soli ai fare de. Soli ai fariri. Ói de. Ó. Toi murubbi sáb, one yó dóre híndilla ri. Acha. Toi onor nam ki nam? Añár nam Alam Mirza. One hon farar? Añí Sab Bazaror Hanisar asé. Ó, eçé táko hoddúrot? Añí eçé ge, Imi mazé bolo. Toi onor nam ki nam? Añár nam Hala Miya. One táko hoddúrot? Añí de ken tirir mazé, ji, tirir mazé táki de. Táko. Toi onor nam ki nam? Añár nam Muslim de. Ji, toi one hoddúrot táko? Añí ken tiri. Ken tirir mazé táko diri. Ken tirir mazé. Toi Bormar hon farar de? Bormar Dumsa. Toi one hoddúrot táko? Añí de Baluhalit de. Baluhalit. Ói de. Toi onor nam ki nam? Mustafa Ahmod de. Toi one hoddúrot táko? Toi añár Baluhalit de. Ó. Toi onor nam ki nam? Añár nam Shah Alom de. Ji. Toi one hoddúr? Añí Jamtoli táki, añí Bormar Doino Dumsa ji. Ó. Toi híyan eriya onoráttin mani motamuti 3000 tiya zudi honó báinde zudi modot goillé, toi onorá cúndor gorí silla bá Romzanor mazé silla bá hári faribá. Fakka erada gorí. Toi mani tiya foicá dile mokká onorá hoddinor bútore bair ói zaiba goi de sillar mazé. Hailla faile haillar bútore zaiba goi. Thík asé, añí incállah duañrá Ruáingga Musada guruf uggúa, hé guruf uggúa bainde. Toi híbar mazé añí onorár hotá hoiyúm. Toi incállah dua zudi onorá zudi honó báinde zudi hédayot diyé hoilé, Allaye zudi honó báinde dilor mazé hédayot óiye hoilé hámaka faiba incállah dua. Toi híyanolla añí onorár ar moto samne hoiyúm, onorár nam tam fusár goijjí. Añí yató así onorár honna honna de híyan. Tarfor añí onoráre endilla zudi honó báinde zudi hoiyé hoilé añí onoráre aiyóre ze duggún de tiya foicá, e duggún loi toi añí onorár diyum bái. Toi buzí aijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.